Aasta ei ole veel päris poole peale jõudnud, aga on aeg teha esimene digitarga nutitelefonide aasta kokkuvõtte ja oleme välja valinud siia laua peale 5 kõige paremat, kõige tipumad nutitelefoni ja Tauno Rapla esindusest on tulnud mulle oma teadmisi siia jagama ja appi. Tauno, sa oled välja valinud 5 nutitelefoni ja 5 erinevalt tootjalt. Mis tootjad need on ja mis telefonid? Siin esiteks on mul siis Sony Xperia X. Niuke peaaegu, et kuldne. Peaaegu, et kuldne. Laimi kuld on tegelikult see värvi nimi. Siis. Väga põnevad värvinimetused on tulnud telefonide külge. Siin järgmine on Samsungi Galaxy S7 Edge. Seda on siis kahte tooni. Siis kuldne ja must nimetusega Black Onyx, kui päris karbi pealt vaadata. Järgmine on Apple, ehk siis iPhone SE, et kõige väiksem siis siit valdkonnast. Mm-hmm. Järgmisena on LG, kõige vingem, siis LG G5. Ja viimasena Huawei P9. No, 5 tootjat, kes võistlevad omavahel tarbija tähelepanu, kiidusõnade ja tegelikult ka rahakoti nimel. Ütle, mis peaks olema esimene küsimus või nõuanne endale uut telefoni ostes? Kust ma peaks nüüd see valima hakkama? Kõige lihtsam on see, et mida sa ise tahad teha. Ehk siis igal tootel on enda eripärad, mis nende puhul hästi hea on. Ehk siis no, näide Apple iPhone'i puhul on hästi sujuv. Ta peab sul kaua vastu. Ja on töökindel. Kui sul on vaja jällegi head kaamerat, siis no, siin läheb raskeks, aga hetkel ma soovitaksin Samsungi. Ja Samsungi eelis veel see ka, et kui oled siuke töömees, võtad selle kaasa, kukub vette, pole hullu. Selle tema peab ilusti vastu. Veekindel. Veekindel, just. Vee ja tolmu kindel siis. No väga eredate värvidega, erksate värvidega pildid on siit tõesti, aga teeme sinust ka ühe pildi, selle pärast saadan sulle Facebookis. Räägime kaameratest. Räägime. No enamalt vist kasutavadki inimesed igapäevaselt oma telefoni, kas siis messimiseks erinevates äppides või piltide videote tegemiseks. Mille järgi ma seda kaamerat hindama peaksin oma nutitelefoni hakkama? No, ta on järjest keerulisemaks läinud, et enam ei ole, ütleme päris niimoodi, et sa vaatad megapikseleid, et kui palju sul neid seal on, et see sellega paeb asja paika, et enam nii ei ole, sest sellel telefonil endal on siis 12 megapikselit. See ei ütle enam mitte midagi. Ja me räägime siis sellest nii-öelda tagumisest kaamerast. See on just see tagumine kaamera. Et enam neid ei saa nii väga vaadata, vaid olenebki just sensori enda suurus, ja paljud endale värve suudab edasi võtta. Et oluline on ka nüüd tarkvara, mis siin sees kasutusel on. Et see on ka väga oluline. Ja siin, mis ma Samsungi puhul võin hästi öelda, on see, et ta teeb pildi väga kiiresti ära. Kui ma siit vajutan kas või enda peale näidates, siis see pilt on juba tehtud. Ma võin nüüd siia tulistada sekundi jooksul 10-20 tükki. Kas siis elustiil on see, mis seda kaamera funksionaalsust mõjutama hakkab selle otsuse langetamise juures, et kas ta on kiire, kas ta on värviline, kas ta on... No, kas ma näiteks iPhone'iga teen need pildid spordiüritusel sama kiiresti või mõni teine kolmas telefon ootab, ma ei tea, siis 3 sekundit või? Ei, nad päris nii kaua ei oota, et spordiüritusele kui sellisele, kus sa tahad ka saada nii-öelda liikuva pildi väga täpselt peale, siis on Sony. Sest Sony on tulnud välja uue tarkvaraga, mis suudab siis jäädustada. Eks ta mõtleb ise välja, eks siis ennustab, kuhu see ennustab, liikub. Kes võidab? No, umbes nii, et ta ennustab seda, kuhu see liikuv objekt liigub. Siis kui sa vajutad selle peale, et ma fokusseerin kindla isiku peale, siis ta hoiab seda fookus selle ühe ja sama isiku peal, ta ennustab, kuhu ta läheb. Eks siis, kui liikumine on vasakult paremale, siis ta proovib kogu aeg seda fookus seal peal hoida. Ehk siis see pilt, mis sealt tuleb, on väga korralik. Nii et megapikseleid järgida enam väga ei tasu, need on kõikidel telefonidel väga head. Just, jah. Ja küsida siis just nimelt nende funktsioonide kohta, lisavõimaluste kohta, mida see kaamera konkreetse tootja telefoni puhul võimaldab.
Räägime ekraanidest ka. No see sama Samsung on silma hakanud, eks oma kumeria ekraaniga. Väga mõnus käes hoida ja põneva kujuga selles mõttes. Tegelikult on ka sama teinud nüüd LG endale, et siin üleval niimoodi kõrvale näiteks panna. See on näha, et siit läheb sõike kumerus, läheb niimoodi alla. Ja sama on proovinud teha ka Sony. Sony puhul seda nii väga näha ei ole, aga kõik need ääred lähevad niimoodi kumeralt alla. On sul tunne, et see on rohkem nagu disaini trikk või on siin ka sellist kasutusmugavust tunda? Kõikidel välja arutud, siis Samsungil on see pigem disain. Sest Samsungi puhul, saan kohe näidata, on siis siin kõrval, siin ääres, on selline riba. Ehk siis nii-öelda lühivalikud. Et kui ma siit võtan selle kõige esimese, see esimese peal ma olen juba paika pannud, et mul on siin kontaktid, meilid, telefon, või siis on lühivalik. Eks ma võtan selle lühivaliku, vajutan selle peal, mis on create contact. Eks ma teen endul uue kontakti. Ma vajutan siia, siis mul on juba lahti, on aken, kuhu ma panen nime, panen numbri ja need asjad. Kas teised telefonitootjad on ka hakanud otsima võimalusi, kuidas seda telefoni suhteliselt suurt ekraani nii-öelda funksionaalsemalt ja mitmekülgsemalt ära kasutada ja teda kuidagi niimoodi jagada erinevatesse tegevuspiirkondadesse? No, nad selle kallal võibolla nii väga vaeva ei näe, aga mida on nüüd teinud tõesti ka LG lisaks Samsungile, on see Always On. Ehk siis sina võibolla siit lähedalt näed seda, et siin on kogu aeg näha kelle aeg, kuu päev ja juhul, kui keegi saadab mingi teavituse, siis mis LG-l on ainukesena, on see, et see teavitus tuleb siia logona. Mitte info, vaid tulebki logo. Ehk siis praegu meil on ka mingisugune kolm joont on ees. Ehk siis vanas seadmes saab enda kõik rakendused siia üle tuua. Ja kui ma selle siit ära võtan ja uuesti kinni panen, siis siia alla enam seda ikooni ei teki. Õrn ututatud kell on kogu aeg näha telefonil. Ja. No kui sa nüüd iga selle tootja lipulaeva kohta võiksid tuua ühe tugevuse plussi välja, siis mis need oleks? No sõrmelugejad on neil kõigil. Et mis ma see on ütleks, juba standard. See on standard, jah, et aga mis ma ütleks LG ja Huawei kohta, eks siis nad on vägagi sarnased, eks neil on sõrmelugejad on taga. Ja selle puhul nendel mõlemal on ka see eelis, mis teistel ei ole, et kui ekraan on lukus ja mul on see sõrmelugeja on peal, siis kui ma panen sõrme ainuüksi pihta, siis see ekraan tuleb ise lahti. Praegu mul siin paigas ei ole. Aga muidu ta läheb koheselt. See tuleb ette ära häälestada. Ja, just. No Samsungi puhul sa juba ütlesid, et tema vaieldamatu pluss on kaamera. Ja, kaamera. Sama on LG. LG on suutnud siis panna siia taha ka nagu Huawei kaks kaamerat. Ehk siis üks nendest on 16 megapiksline, teine on 8. Nagu me enne aru saime, see enam midagi ei ütle. Aga mida see annab, on siis lai kaader. Ehk siis esimene telefon, mis suudab võtta tavalise 78 graadi asemel 135 graadi. Ehk siis näiteks, pildile jääb rohkem. Jaa, auditorium näiteks ei ole üldse probleem, seisad nurgas, kõik seinad jäävad peale, ei ole mingit muret. No, kaamerast veel nii palju, et megapiksleid on tulnud palju juurde, kõik on väga head. Nüüd tulevad teised kaamerad veel järge otsa. Mis järgmisena tuleb? Mis järgmisena tuleb? Ma ootan huviga. Mina ka. No, veel plussid siis iPhone'i kohta ja Sony kohta. Sony kohta? No, Sony puhul me tõime välja selle sama, et liikumise pealt võtab paika siis nii-öelda selle... Hea spordikaamera. Ja hea spordikaamera. iPhone, ei oska ta kohta rohkem öelda, kui ta on lihtsalt väga, väga töökindel. Tõesti muud ma talle lisada ei oska, et... Töökindel telefon abiks neile, kes lisaks helistamisele ja pildistamisele ja messimisele peavad telefoni kasutama igapäev kogu aeg igas olukorras. Just. Üks vidin on sul veel siin laua peal. Jaa, selle ma võtsin meelega kaasa. Ehk siis selle seadme nimi on OTG adapter. See käib siis Samsungi telefoni juurde? Tema käib jah, Samsungi juurde. Et ma saan ka näidata, siin midagi keerulist ei ole. Et panen ta lihtsalt siia alla sisse, ongi paigas. Ja kui ma siia taha nüüd ühendan kaabli, näiteks see sama kaabel, mis tal kaasas on laadimiseks, ja ühendan selle teise telefoni külge,
siis esiteks ma saan andmed sinna ja tagasi või siis ma võin teist telefoni laadida. Sest sellel telefonil endal on siis 3600 milliamprit aku. Sest siit alt läheb USB pesa läheb välja. Teise poole siis, no kuidas soov on, et mikro USB näiteks või siis nagu on Huawei ja LG on tüüp C kaabliga siis hoopis. Aga sellega saab igast imevidi neid teha, näiteks klaviatuuri, hiire ühendad järgi ja hea on ka see, et alguses kui sa ta ära ühendad, sa võid selle sama adapteriga kõik asjad vanast seadmest ümber tuua, niimoodi, et sul ei ole vaja seda nii-öelda juhtmete ühendust. Väga äge. Need arengud on põnevad ja isegi keeruline kohati järge pidada, et mis on parem kui teine. No meil on nüüd viie telefoni karvid siin laua peal. Ütle, kui sa nüüd laud siia alates viiendast positsioonist siis enda nii-öelda top viie, siis mis see viiendal kohal täna sinu jaoks nende hulgast oleks? Täna minu jaoks viiendal kohal on Sony. Põhjus on lihtne, kuna see Sony, mis meil siin on, on Sony Xperia X ja tema ei ole veekindel. Küll aga on tema siis tema teine versioon, Sony Xperia X Performance, millel on siis see tavapärane Sony veekindlus antud. Nii et tema nii-öelda vanem vend tuleb veekindel. Yeah. Mis neljandale kohale jääb? Neljandale ma paneks Huawei. Ehk siis see telefon siin. Mm-hmm. Huawei jääb minu jaoks neljandale... Kahe kaameraga. Kahe kaameraga telefon, jah. Kolmas. Ma väga ei taha, aga ma panen sinna iPhone'i. iPhone SE. iPhone'i puhul, kuna ma ise väga selle fänn ei ole, kuigi ma tean, et on töökindel, aga minu jaoks nad ei ole nii palju sinna juurde andnud, et mina mõtleks, et ma lähen nüüd Androidi pealt ära ja ostan endale iPhone'i. No, sügisel lubatakse uut versiooni, nii et vaatame, mis sa siis ütled. Yeah. Sügisel teeme uue topi ja sul on veel siin G5 LG-lt ja S7 Edge Galaxy Samsungilt. Teisele kohale jääb... Teisele kohale ma panen ikkagi LG. Kuigi LG mulle väga meeldib, ta on super luks telefon. Aga Samsungi puhul tal on neid muid kasutusvõimalusi lihtsalt nii palju rohkem. Ehk siis minu võitjaks jääb Samsung. Aga nende telefonidega ilmselt alt minna mitte keegi ei saa. Ükskõik, millise nendest endale tasku soetad, kõik saab tehtud. Ja nemad saavad kõige hakkama, ehk siis nad on ikkagi lipulaevad. Et võime siin neid võrrelda, et küll on ühel kehvem, aga teisel on parem. Aga ikkagi nad on teistest kõvast üle. See on umbes sükka poodiumi võrdlemine. No ma usun, et täpselt sarnane võrdlemine ja argumenteerimine käib põnevates seltskondades üle terve Eesti, ühel Samsung, teisel Sony, kolmandal Apple, LG, Huawei. Kõik suured tootjad, kõik võimsed telefonid ja kõik näevad ausalt öeldes kenad ja mugavad välja ka. Aitäh sulle selle info eest. Valige endale lemmik telefon. Tauno kirjutab Digitargas jätkuvalt telefonide ja nutiseadmete erinevatest omadustest. Näiteks võite lugeda tema lugu sellest, miks telefonidel on erinevad ekraanitüübid. See on ka üks oluline määrav tegur veel tihti telefonimudeli valimisel. Aga muidu, leidke enda oma ja leidke endale uus ja hea nutiseadme.